Zeduggún lidar ehón asé, ítarar mastar ki, ítarar plan ki, ítarar follower ottu beggúnottú fusár lo, tuáñrar plan ki, aite 10 bosóror, 20 bosóror. Añárar koum ibá lidar zentará niki ehón hoór, ya zentará niki somaji hádem hoór, ítara ehón ki boni giyói? Divider boni giyói. Tók de koumoré unite or mazé aníbo, tók de koumoré juri aníbo, ítara ki gorí félaiyé? Ezone ezone forok gorí félaiyé. Lidar no ze, divider ókkol. Honó uggwá zodi imam zodi muúntu tíaiyé de óile, fisóttu zodi muktadiye zodi nizam mari fúni boi táikke de óile, imame zodi Kuran no foredde óile, nomaz no foredde óile, imame zodi honó ham no goredde óile, muktadittú fusár lon beca beci zoruri. Ehón one zaré mano lidar, lidar íbar project ki? Aite 20 bosór ki goríbo de? Aite 30 bosóror mazé ki goríbo de? Íbar master plan ki? Ar plan íba tuáñr zibá niki koumi plan asé, national development plan, zibá niki añára ehón sámmottú hoiyúm, inor mazé keéngorí contribute goríbo? Koumi plan, ehón añárar zeduggún ehón politics or mazé ham gorér, ítarar onora zodi road map só de óile, uggwá conference attend gorón, uggwá maincór loiyóre dolon, uggwá president loiyóre dolon, honó ekkán zagar mazé ekkán statement lekón, eddur ki kafi, naki uggwá master plan or mutabek añárattú zolnan zoruri? Naki ene iyór mazé ekkán mela óiye, iyántu duwa hána háiyum boi, uwar mazé ekkán mela óiye, iyántu duwa hána háiyum boi, uwar mazé conference óiye, iyór mazé ekkán letter diyum boi. Aijjó foijjonto zodi añára zodi yián zodi buzí de óile, añárare Amerikaye modot gorí añárar mamela yián hál gorí dibo, añárare dahóttu dec asé de inore modot gorí hál gorí dibo, it mean we are still wrong. Aij foijjonto añára aijjó golot así. Añárar mamela honikka hál no goríbo, añárar mamela honikka añárare modot gorí no faribó. Añára bade sirif. Añára zodi añárar monzil moksodor mazé añára zodi foóñsi no fari de óile duniyar mazé añárare honikka foóñsai di no faribó. Añár bát zani nacin, añáttu sabaiyóre hába foribó de, añár bát tuñí sabaiyóre hái no faribá honódin. Etolla añára koum in beggúnottú miliyóre national plan, zeduggún lidar ehón asé, ítarar mastar ki, ítarar plan ki, ítarar follower ottu beggúnottú fusár lo, tuáñrar plan ki, aite 10 bosóror, 20 bosóror.